Haleluya, yawng ngwi pyaw ai chyeju hpring ai. Nhtoi rai u ga, dai ni kalang bai anhte mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Akyu hpyi ai lam ngu ai shaloi, dai ni anhte gara hku akyu hpyi na, anhte akyu hpyi ai lam shut ai nga jang, anhte gade akyu hpyi timung, anhte na matu hpa akyu rawng na n re. Karai Kasang mung madat ya na n re ngu hpe dai ni mungga hta anhte mu lu chye lu ai. Dai majaw, akyu hpyi ai ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni, shi a myit ra ai hku na, shi hpe shaga na matu, shi hta akyu hpyi na matu Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai akyu hpyi lam ngu ai gaw hpa ta, kaning re hpe tsun ai ta? Chyum laika hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 16 kaji 24 hta e ning nga tsun ai. Ya du hkra, nye a amying hta gang nna nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu. Dai gaw, anhte gara hku akyu hpyi na ngu hpe dai ni ndai chyum daw hta anhte hpe sharin ya nga ai. Dai gaw, anhte akyu hpyi ai shaloi gara hku akyu hpyi na ta? Gara hku akyu hpyi na ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw kaning nga ta ngu shaloi, nye a amying hta gang nna, anhte akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a amying ningsang hpe gang nna akyu hpyi ra ai. Dai jang anhte gaw, akyu grai hpyi timung, kalang marang Madu Yesu Hkristu a amying ningsang n lawm ai sha, anhte akyu hpyi ai lam law law nga ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu a amying ningsang n lawm ai sha, akyu hpyi ai gaw anhte na matu kama lila sha re. Anhte akyu hpyi ai lam dik tup wa na n re, ngu hpe dai ni ndai mungga hta mu. Dai anhte akyu hpyi lam gaw, anhte na matu kama lila n re ai. Anhte kabu gara ai lam hpring tup wa lu na matu re ai. Dai majaw akyu hpyi ai shaloi da, nang gaw tsun ai, ya du hkra nye a amying gang nna nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Nye a amying gang nna nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Dai ni anhte Hkristan ni akyu gaw grai hpyi ai. Akyu hpyi ai rai timung, hpa mung n hpyi yu myit dai, ngu ai gaw, Yesu Hkristu a mying ningsang n lawm ai akyu hpyi nsen gaw Karai Kasang a man hta, Karai Kasang n madat ai akyu hpyi nsen re. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta anhte akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta gang nna akyu hpyi na matu galoi malap ga. Dai majaw, dai kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu ngu na hkap la kamsham ngut ai shani kaw na, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte anhte hte kalang ta gra mai shaga re, kalang ta ating tawk anhte gra mai shaga. Akyu hpyi ai ngu gaw Karai Kasang hte ga shaga re. Dai majaw Karai Kasang hte anhte a lapran hta hpa mung n ra sai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng hkra hte gaw Karai Kasang hte ating tawk ga mai shaga re. Ating tawk ga shaga ai, Karai Kasang gaw anhte gwi gwi si shang wa mai ai. Karai Kasang gaw anhte gwi gwi hpyi mai ai. Rai timung, anhte hta ahkyak ai langai mi gaw, anhte akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang lawm na matu gaw grai ahkyak ai, ndai gaw n lawm n mai re. Anhte akyu gade hpyi timung, anhte akyu hpyi ai nsen gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang n lawm yang, Karai Kasang n hkap la ai, n madat ya ai. Dai gaw, Kasha Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi nsen hpe she Kawa Karai Kasang gaw madat ai re. Dai majaw, anhte akyu hpyi nsen ni yawng mahkra, Karai Kasang a man hta e Karai Kasang sharawng awng ai akyu hpyi ai lam byin tai lu na matu gaw, hpa baw ra ta? Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe anhte ngam kau da n mai ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte anhte gaw Kawa Karai Kasang kaw ating tawk kalang ta anhte ga shaga na akyu hpyi na matu re. Gara kaw ma anhte matut na tang shawn taw n ra sai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta Kawa Karai Kasang kaw anhte kalang ta ating tawk kyu hpyi ra ai re. Anhte kyu hpyi ma, anhte ga mai shaga ai. Lai wa sai aten n mai ai rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ngut ai shani kaw na mai sai. Dai majaw, anhte ni akyu hpyi ai lam gaw grai ahkyak ai. Kamsham ai kashu kasha ni yawng a matu ahkyak dik ai lam gaw akyu hpyi ai lam re. Akyu hpyi ai ngu gaw Karai Kasang hte ga shaga re. Dai majaw, dai Karai Kasang hte ga shaga ai shaloi, anhte ni shi a myit ra ai hku na si shang chye na matu gaw anhte hta ra ai. Dai majaw, Karai Kasang myit ra ai lam gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hta sha n rai yang, lam yawng mahkra gaw hpa akyu n rawng ai. Dai majaw anhte akyu kade hpyi timung, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi ai n rai yang, anhte akyu hpyi ai lam ni gaw kama ni da sha re, kama ni da sha re, hpa akyu n rawng ai. Karai Kasang ma n madat ya ai, Karai Kasang n hkap la ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta e galoi mung sadi ra ai gaw, anhte akyu hpyi ai ngu gaw, anhte myit ra ai hku hta, anhte akyu hpyi ai gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi na matu re ngu hpe galoi mung anhte bawnu hta bang na, anhte myit masin kraw lawang hta galoi mung rawng nga ga. Kalang marang dai ni anhte akyu grai hpyi grai shaman re, grai hkrak hkra gaw anhte akyu hpyi ai rai timung, hpang jahtum hta anhte Madu Yesu Hkristu a mying ningsang n lawm ai shaloi gaw, anhte akyu hpyi lam kama ni da sha. Kalang marang dai ni anhte gaw, tinang kaw sa wa na manam wa hpe hkring dat jaw ai shut ai hte bung ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngu ai hkring dat, sumsing hkring dat re. Dai ni ndai hkring dat hta anhte akyu hpyi ra. Kawa Karai Kasang kaw du na matu hkring dat gaw Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta she Kawa Karai Kasang gaw hkap la re. Dai ni anhte hpe hkap la mung, Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe hkap la she re. Anhte hkye hkrang la lu ai mung, Madu Yesu Hkristu a marang hta sha anhte hkye hkrang la lu ai she re. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai mung, Madu Yesu Hkristu a marang hta sha anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai re. Dai ni anhte akyu hpyi ai lam gaw, gaja wa Karai Kasang hkap la ai akyu hpyi nsen byin tai lu na matu gaw, akyu hpyi ai lam hta, kadai a mying ningsang hta hpyi na matu ta, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi na matu re. Ngu mayu gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ai ngu Karai Kasang hpe kamhpa manoi ai lam rai nga ai. Yang hpang jahtum ngu na tsun mayu ai, dai ni anhte gara hku akyu hpyi na, akyu hpyi ai ngu gaw hpa baw rai ta? Akyu hpyi ai ngu gaw Karai Kasang hte ga shaga re ai, Karai Kasang hpe manoi ai lam re ai. Dai hte anhte akyu hpyi ai lam hta gara hku akyu hpyi na, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte akyu hpyi na matu re. Dai gaw, dai ni anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam gaw, da anhte na matu kama ni na n re ai, nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu. Akyu hpyi ai a akyu gaw hpa ta ngu shaloi, anhte hta e kabu gara ai hpring tup wa na matu re. Anhte hta dai kabu gara ai lam hpring tsup wa na matu, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi re. Dai majaw akyu hpyi ai a yaw shada lam gaw Karai Kasang hte ga shaga ai re ai, Karai Kasang hte aten la ai re ai. Dai Karai Kasang hte aten la ai lam hta Madu Yesu Hkristu a mying ningsang lawm nan, lawm ra ai. Dai n mai jang, gara hku ma n mai ai. Dai majaw anhte akyu hpyi ai ngu gaw anhte na matu kama ni la n re ai, anhte na matu kabu gara ai hpring tup wa na matu re, ngu hpe e, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu re. Dai majaw dai ni anhte akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga. Anhte akyu hpyi gaw Karai Kasang hte ga shaga re. Dai Karai Kasang hpe manoi manat ga, dai Karai Kasang hte rau anhte galoi mung aten la ga. Anhte akyu hpyi lam yawng mahkra hpe Karai Kasang hta, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte hpyi ga. Karai Kawa Karai Kasang hkap la ai gaw Madu Yesu Hkristu hpe she re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra hpe Karai Kasang hkap la ai ngu mung Madu Yesu Hkristu a marang hta re. Dai majaw dai ni anhte akyu hpyi ai lam ni Karai Kasang hta hkrang pru wa lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta anhte hpyi ra ai re. Dai n lawm yang, anhte na matu lam yawng mahkra gaw gade hpyi u, nang na matu kama ni la sha re. Hpa shaman chyeju n byin ai, hpa akyu n byin ai, ngu hpe e, dai hpawt mungga hte shadum sharang let n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte akyu hpyi ai, grai ahkyak ai, dai akyu hpyi ai hta Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga ngu na, yawng hkra dai hpe n-gun jaw ai hkam la sa ni, yawng hkra de ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya u ga.